Proekttä doorutmaklar için seçim kodeksına bakılêr azaltmaa Merkez seçim komissiyasının azalarını dokuzdan ediyädän, diiştirmää onnarın ayırmak mehanizmasını, kaavileştirmää istemekleri finans yardımı için, referendumnarın geçirmesini hem vermää kolaylık geçirmää seçim proţesini bir-iki gün ileri seçimnerdän maasuz dolaylarda. Yuridik komissiyasının başı, deputat PAS partiyasından Olesya Stamatin nışannadı, ani seslerini vermää taa ileri seçimnerädän geçireceklär sade maasuz olaylarda, ki dolayın herbir insanın da olsun kolaylık seçmää. Proiectul de lege a fost aprobat în prima lectură în ședința plenară din 13 iulie 2022. Doorutmaklar için proekt seçim kodeksına kabledildi 2012-nci yılın orak ayın 28-indä ilk okumakta. Kabletmää deyni ikinci okumakta bakıldılar diişilmeklär, angıları nasaat ederlär aşırıdan partnör devletleri hem baamsız kurumnarı. Yuridik komissiyası nasaat eder, ki kanon kabledilsin ikinci okumakta. De lege numărul 264 spre examinare și aprobare în a doua lectură în cadrul ședinței plenare a Parlamentului. Komunist-soţialist blokun deputatları açıkladılar kendi bakışlarını, ani kabledilmiş doorutmaklarda seçim komissiyasında hiç yok laf Gagauziyanın Merkez seçim komissiyası için, seçimnär için Halk Topluşuna hem başkan seçimnär için. Soţialist partiyasının deputatı Födor Gagauz getirdi akıllarına Gagauziya Halk Topluşun kanon iniţiativası için, angısı baalı onunnan, ki vermää Gagauziyaya beş deputat eri parlamenttä. Считаю необходимым, чтобы Кодекс о выборах страны включал отсылочную норму, которая отражает Sayêrım, ani lääzım devletin seçim kodeksına girsin norma, angısı açıklêêr, ani Halk Topluşuna seçimnär hem başkan seçimneri geçirilerlär aktlara görä, angıları kabledildi Halk Topluşunnan. Hem organ, angısı geçirer onnarı, bu Gagauziyanın Merkez seçim komissiyası. Bu norma baalı Gagauziyanın maasuz status kanonundan. Об особом правовом статусе. Это называется гармонизация республиканского законодательства в соответствии с статусом Гагаузии. Soţialist partiyasının deputatı Aleksandr Suhodolskiy nışannadı parlament tribunasından, ani PAS partiyası isteer brakmaa opoziţiyayı haksız girmää Merkez seçim komissiyasına. O hep ölä urguladı, ani eni seçim kodeksin kurarkana, angısını kablettilär deputatlar ilk okumakta, bakılmadılar Gagauziya Halk Topluşun deputatların iniţiativaları. Мы прекрасно понимаем, что необходимо указать в законе, в кодексе о выборах конкретно о статусе. Biz annêêrız, ani lääzım göstermää kanonda seçim kodeksına maasuz Gagauziyanın Merkez seçim statusunu, hem başkan, hem Halk Topluşun seçimnerini. Bu bizim bütün hakkımız da. Bän umutlanêrım, eer bu proekt gidecek analizä Veneţiyan komissiyasına, pay edip onu punktlara, sizä göstereceklär yannışlıkları da söleyeceklär, ani lääzım onnarı diiştirmää. Косточком вас ткнут в эту ошибку и покажут, что это необходимо сделать. Gagauziya Halk Topluşun viţe-spikeri Georgiy Leyçi söledi, ani seçimnär için eni proektä yok fakt, ani var Gagauziya hem onun kanonnarı. Onun laflarına görä, kodeksta diişilmeklär giderlär Evropadan partnörların nasaatlarına karşı. Hep ölä verildi Halk Topluşun tarafından iniţiativa, ki gelän seçimnerdä Gagauziyada olsun beş deputat, bakmadan te onnara, angıları gideceklär partiyalardan. O kadar ki deputatların bakışına görä, iniţiativa kaldı esaba alınmadık. Мы с этим крайне не согласны и предполагаем, что Biz bununnan diiliz kayıl da umutlanêrız, ani bizim kuvedimiz doorudulu ona, ki saysınnar kanonnarı, avtonomiyayı hem devletin kanonnarını. Bu taraftan biz yapacez hepsini, ki olsun çıkışlar. Мы сделаем всё, и эти результаты дадут. Doorutmakların proektini kablettilär ilk okumakta. İleri dooru, Olesya Stamatinin laflarına görä, geçeceklär debatlar proektin bölümnerindä. Deputat nasaat etti, ani eni seçim kodeksini kabletsinnär canavar ayın ikinci payında. Zinaida Kanţer, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.